Anjiang tetangga tu baa lo, larang lo urang maanjiang tu mungkin, indak? Cuman tipak di awak nanti, kalau ado punyo anjiang, bukan dilarang awak tu untuak maliharo anjiang mah. Memang anjiang tu nyo najis mughalazah di dalam Islam, yaitunyo najis yang sangat besar. Kalau seandainyo kanai awak, kanai air ludahnyo, bulunyo nan sadang basah, itu wajib dicuci tujuah kali. Salah satu nan tujuah tu jo tanah. Kalau ndak ado jo tanah mah basuah doh. Umpamonyo awak dijileknyo di anjiang tadi nak, atau kanai pakaian awak, kanai bulunyo nan sadang basah. Ah, awak cuci bana agak 1000 kali, jo sabun ekonomi, jo sabun tombak, lah tigo puso abih sabun alun terangkat najisnyo dai. Rabayo urang mamak lah. Pakaro najisnyo, tapi nyo tujuah kali awak basuah mah, salah satu nan tujuah tu ado jo tanah, lansuang terangkat najis mughalazahnyo tadi. Jadi, Pak, indak buliah ko awak mamaliharo anjiang? Boleh, tapi dengan ilmu. Iyo, Bu. Ndak lo anjuran untuak mamancing anjiang tu, mah. Ndak lo Allah pernah mangatokan, "Bencilah anjing," ndak pernah. Sedangkan dihino anjiang, ibu bapak, pernah tu terjadi di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh ko, ibu-ibu, bapak-bapak, nyo sadang bajalan, kironyo diiriang-iriang lah nyo dek anjiang nan dikurok. Cimato lah bakalakahan tu. Badan kuruih. Ha, bulu ndak ado lai. Diiriang-iriangnyo lah Nabi Nuh ko dek anjiang ko. Dek Nabi Nuh ko, ibu bapak, namonyo maso itu alun Nuh lai doh, Abdul Ghafur namonyo. Jadi baa lai, dek karano anjiang ko nan dikurok, cimatonyo bakalakahan, badannyo kuruih, bulunyo ndak ado, ha, nan kato Nabi Nuh, "Oi anjiang, waang dikurok, cimato ang bakalakahan, ado lo ang iriang-iriangan." Kecek Nabi Nuh ko. Yang kebetulan di zaman itu, Pak, mangecek anjiang ko. Diizinkan Allah anjiang ko mangecek. Ah, nan kato anjiang, "Wahai Nuh." Nampak anjiang ngecek. Ah, itu iyo anjiang nan mangecek mah, ceknyo. Urang kini kan murah, manukar namo urang, enak. Jadi, baa nan kato anjiang, "Wahai Nuh, saya yang angkau cacek tu." "Iyo, sia lo lai?" Nan kato anjiang ko, "Wahai Nabi Nuh, nan sabananyo ambo ko pengin lo mode angkau mah. Dimuliakan, disanjung, banyak urang yang sayang. Ambo ingin, wahai Nabi Nuh, tapi baa maganyo, Allah yang mambuek ambo mode ko." Ah, manangan Allah yang mambuek ambo mode ko, ah. Lansuang Nabi Nuh ko talarau, mak, manangih malululuang, mangko batukalah namo baliau Abdul Ghafur manjadi Nuh. Nuh tu aratinyo maluluang gadang. Jadi Nuh tu maknanyo, mak, seorang manusia yang maluluang gadang. Yo malaraunyo. Lantaran awak maino anjiang, ruponyo ciptaan Allah. Buatan Allah yang diino. Akolah ibu bapak. Pertanda apo? Walaupun anjiang ko Allah takdirkan sebagai najis mughalazah, inyo bukan untuak dibanci, tidak. Ko mamak manangan kaji malam tadi pakaro anjiang. Najis mode ko, den pungkang ini batunyo. Ha, lah. Sagalo anjiang nan lalu di rumah dipungkang, eh. Diambiak angek, bara banyaknyo urang ko, kama urang kampuang ko, anjiang lalu basiram jo aia angek. Kadang bapungkangi. Tak buliah doh, mak. Makhluk Allah tu. Cumanyo Allah takdirkan sebagai makhluk yang bernama najis mughalazah. Allah ko maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati yang paling dalam, ambo mohon maaf kabake kito nan basamo, sakironyo nanti dalam pangajian kok ado kato nan talonsong, muncuang nan talompek. Maklumlah, dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang, dek bagak kato talonsong, dek takuik kato tasuruik. Labiah dahulu ibu bapak digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di ibu-ibu jo bapak, lai maaf ambo ka? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, bara ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, ambo teringat sebuah hadis Rasulullah yang beliau baca di masa beliau hidup. Pado malam kini diulang kembali. A nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. La tadkhulul bait fihi salasatin khisal. Al-awalu kalbin, wasani suratin, wasalisu junubin." Tu kecek Nabi, mak. Apo bahaso awaknyo tu? Ado ibu-ibu yang tahu ndak? Sabanyak ko awak? Ndak ado doh. Ambo aratiannyo lah, nak. Yo. Yaitunyo bahaso awaknyo nan kato Nabi Muhammad, tidak akan masuk malaikat rahmat ka dalam rumah awak. Di dalam rumah itu ada tiga perkara. Jadi, malaikat rahmat tidak akan pernah masuk ke dalam rumah kito, seandainyo ado tigo macam yang ada di dalam rumah kito. Liek muah mamak tu. Malaikat maut masuak. Ha, malaikat rahmat indak. Ha, kalau malaikat maut masuak taruih nyo. Nah, indak akan pernah masuk, yaitunyo malaikat rahmat yang maantan rahmat ka rumah awak. Sahinggonyo dipandang dek malaikat rahmat, ibu bapak, inyo ka maantan rahmat yang malimpah ka rumah awak. Dicaliaknyo tigo parkara ada di rumah awak. Akienyo baputa malaikat ka balakang, ndak jadi nyo antan rahmat tu. Nah, paham baco? Iyo. Ama tahu, kironyo ado. Patuiklah rahmat namo tibo di rumah den, yo. Iko nan baulah kironyo. Awak kadang-kadang baimbau lo urang siak ka rumah awak mandoa tu. Sahinggonyo di zaman Angku Sali Karamaik, Mak, diimbaunyo Angku Sali Karamaik ko mandoa ka rumahnyo di masyarakat. Kironyo tibo di rumah tu, ibu-ibu, bapak-bapak, nampak di Angku Sali Karamaik tu salah satu nan tigo tu. Angku Saliah lansuang pulang, nyo ndak masuak ka rumah tu. Bayanglah mak-mak tu. Mandoa dipanggia masyarakat, tapi tigo parakaro tu salah satu ado di dalam nampak di Angku Sali Karamaik. Sahinggonyo baliau baputa kapalo, nyo ndak jadi pai mandoa doh. Ah, tu nan tigo, ndak sabati deh. Akulah nan tigo tu. Ha? Ya, patapian je lah. Jadi, ngan ado nan tu nan tigo, nyo ka lamo nan tigo. Sudah nan tigo pulang lah, lai. Ayo. Oh, ko lo, ye. Nyo agak manyasak nampak ko. Ya, apolai kalau batatangah taruih jo Maulid Nabi, ye nak. Lah, yang partamo, yang partamo, kata Nabi Muhammad, tidak akan masuk malaikat rahmat ka dalam rumah awak, yang akan maanta rahmat yang banyak ka rumah awak. Yang partamo itu ado tataruah di rumah tu, kalbin. Tahu mak kalbin? Kalau kolbun, hati maknanyo. Ha, cubo awak ko, kalau mandoa, "Ya muqallibal sabit qalbi." Jan kalbi. Ha, ko dalam doa tahiyat ko panjang ko. Yang terakhir, sabit qalbi. Jan sabit kalbi. Kalau itu mah baco, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi." Awas awak, wahai yang tukang bolak-balikkan hati, tetapkanlah, ya Allah, hati aku atas mentaati Engkau. Jadi kalau tuka kof jo ka, alai, "Ya Allah, nan tukang bolak-balikkan hati, tolonglah tetapkan anjingku." Bayo, Mak. Anjiang jadinyo. Jadi, nan kalbi tu aratinyo anjing. Hati-hati, Mak, mandoa, yo. Sabit qalbi, jan sabit kalbi. Tu paralu yo mamak tu, wah, siak-siak yo mandoa. Ah, tu tatap anjiang awak tu lai. Awak tu jadi anjiang lai. Lah, kalbi. Jadi, indak masuak doh malaikat rahmat ka rumah awak, lantaran ado di rumah tu kalbi, aratinyo anjiang. Ha, anjiang awak taruah-taruah di rumah awak, itu menghalangi malaikat rahmat turun ka rumah. Oh, lalu nan anjiang awak tu doh. Nyo lalu koti lah. Anjiang tetangga tu balo, larang lu lah manjiang tu mungkin, indak. Cuman tipak di awak nanti, kalau ado punyo anjiang, bukan dilarang awak tu untuak maliharo anjiang, Mak. Memang anjiang tu nyo najis mughalazah di dalam Islam, yaitunyo najis yang sangat besar. Kalau seandainyo kanai awak, kanai air ludahnyo, bulunyo nan sadang basah, itu wajib dicuci tujuah kali. Salah satu nan tujuah tu jo tanah. Kalau ndak ado jo tanah mah basuah doh. Umpamonyo awak dijileknyo di anjiang tadi nak, atau kanai pakaian awak, kanai bulunyo nan sadang basah. Ah, awak cuci bana agak 1000 kali, jo sabun ekonomi, jo sabun tombak, lah tigo puso abih sabun alun terangkat najisnyo dai. Rabayo lah mamak lah. Pakaro najisnyo, tapi nyo tujuah kali awak basuah, Mak, salah satu nan tujuah tu ado jo tanah, lansuang terangkat najis mughalazahnyo tadi. Jadi, Mak, Indak buliah ko awak mamaliaro anjiang? Boleh, tapi dengan ilmu. Iyo, Bu? Ndak lo anjuran untuak mamanciang anjiang tu mah. Ndak lo Allah pernah mangatokan, "Bencilah anjing," ndak pernah. Sedangkan dihino anjiang, ibu bapak, pernah tu terjadi di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh ko, ibu-ibu, bapak-bapak, nyo sadang bajalan, kironyo diiriang-iriang lah nyo dek anjiang nan dikurok. Cimato lah bakalakahan tu. Badan kuruih. Ha, bulu ndak ado lai. Diiriang-iriangnyo lah Nabi Nuh ko dek anjiang ko. Dek Nabi Nuh ko, ibu bapak, namonyo maso itu alun Nuh lai doh, Abdul Ghafur namonyo. Jadi baa lai, dek karano anjiang ko nan dikurok, cimatonyo bakalakan, badannyo kuruih, bulunyo ndak ado, ha, nan kato Nabi Nuh, "Oi anjiang, waang dikurok, cimato ang bakalakan, ado luang iriang-iriangan." Kecek Nabi Nuh ko. Yang kebetulan di zaman itu, Pak, mangecek anjiang ko. Diizinkan Allah anjiang ko mangecek. Ah, nan kato anjiang, "Wahai Nuh." Nampak anjiang ngecek. Ah, itu yo anjiang nan mangecek mah, ceknyo. Urang kini kan murah, manukar namo urang, enak. Jadi, baa nan kato anjiang, "Wahai Nuh, saya yang angkau cacek tu." "Iyo, sia lo lai?" Nan kato anjiang ko, "Wahai Nabi Nuh, nan sabananyo ambo ko pangilom di angkau mah. Dimuliakan, disanjung, banyak urang yang sayang. Ambo ingin, wahai Nabi Nuh, tapi baa maganyo, Allah yang mambuek ambo modeko." Ah, manangan Allah yang mambuek ambo modeko, ah. Lansuang Nabi Nuh ko talarau, mak, manangih malululuang, mangko batukalah namo baliau Abdul Ghafur manjadi Nuh. Nuh tu aratinyo maluluang gadang. Jadi Nuh tu maknanyo, mak, seorang manusia yang maluluang gadang. Yo malaraunyo. Lantaran awak maino anjiang, ruponyo ciptaan Allah. Buatan Allah yang diino. Akolah ibu bapak. Pertanda apo? Walaupun anjiang ko Allah takdirkan sebagai najis mughalazah, inyo bukan untuak dibanci, tidak. Ko mamak manangan kaji malam tadi pakaro anjiang. Najis modeko, den pungkang ini batunyo. Lah, sagalo anjiang nan lalu di rumah dipungkang, eh. Diambiak angek, bara banyaknyo urang ko, kama urang kampuang ko, anjiang lalu basiram jo aia angek. Kadang bapungkangi. Tak buliah doh, mak. Makhluk Allah tu. Cumanyo Allah takdirkan sebagai makhluk yang bernama najis mughalazah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Anjiang nan iko ko, ibu bapak, masuak surugo ko. Yang dicacek Nabi Nuh ko masuak surganyo. Di duo ikua anjiang nan masuak surugo, Mak. Amak lah tantu surugo lai dah. Tantu ambo. Kito-kito nan kini ko alun tantu surugo lai dah. Oh, kecek amak, amak rajin wirid zikir tu ari ka siang masuak surga, ka kita belum tentu lagi. Ya. Wah, den surugo ko mah. Ma doso urang ko iyo. Wirid di musajik sia je guru den datang, eh. Hujan nan tibo yo. Den surugo mah, tahu lai dah mah. Iyo, Bu. Ibadah, zikir alun jaminan masuk surga. Tanpa zikir dan ibadah, iyo sulit rasonyo awak masuk surga. Tapi, amalan dan zikir bukanlah ibu bapak sebagai jaminan yang maantaan kito ka sarugo. Iyo, Bu. Duo ikua amak-amak anjiang yang masuk surga. Nan partamo tu man tadi. Iyo, Mak. Ah, balum mak banci ka anjiang tu. Oh, pungkang anjiang. Anjiang jahek, ya. Sia lai, Mak, anjiang yang masuk surga, yaitunya Ashabul Kahfi namonyo. Balapan tu, Mamak. Sia namo anjiang ko, ibu bapak? Katsmir namonyo. Baa mangko masuak sarugo ulun, ibu-ibu, bapak-bapak? Jadi, urang nan batujuah urang ko, nyo kan balapan Ashabul Kahfi tu, salapan tu. Mak Salmina, Tamlika, Martunus, Saribunus, Nainunus, Nainunus, Falyatatiunus, Katsmir, lapan. Ah, nan batujuah urang ko. Jadi, nan batujuah ko, ibu bapak, adalah seorang yang beriman kapado Allah. Inyo taat kapado Allah, inyo patuh kepada aturan Allah. Di masa itu, ibu bapak, ado rajo yang zalim, rajo yang sangat niayo, yang paling banci kapado orang yang beriman. Sahinggonyo urang nan batujuah ko, ibu bapak, dikaja-kaja dek urang kafir untuak ka dibunuah. Karano inyo beriman kapado Allah, inyo akan dibunuah dek raja yang zalim. Sahinggonyo ibu bapak, urang nan batujuah ko nyo lari di tangah kampuang. Sampai lari ka hutan belantara, lansuang diiringi dek anjiang tadi, ibu bapak, yang banamo Katsmir namonyo. Sampai lah ibu dikaja tu. Kama jo ka rimbo ansang dikaja lah dek urang kafir, ibu bapak, dan rajo yang zalim. Sampai lah ibu bapak, urang nan batujuah ko balapan dengan Katsmir, tibo ibu bapak di guo. Dek lah tatumbuak di guo, namonyo ibu bapak-bapak, urang nan batujuah ko lansuang masuak ka dalam guo. Jadi nan Katsmir ko, inyo jago urang batujuah ko, Mak. Inyo tagak di pintu guo. Inyo takaikuan tangan jo kakinyo maduak kalua. Sahinggonyo urang kafir, ibu bapak, mancaliak Katsmir ko, anjiang nan tagak di pintu guo, disalaknyo, ibu bapak, mangaretek urang kafir ko nyo. Sabana katakutanlah rajo yang zalim dengan prajuritnyo, sahinggonyo kanai mentalnyo, ibu bapak, ndak talok nyo manakek ka pintu guo tu doh. Yang pado akhirnyo urang kafir baliak ka rumahnyo, prajurit ibu bapak baliak ka rumah masiang-masiang, nan urang batujuah ko salamaik di dalam guo. Ah, nan Katsmir ko ibu bapaknyo di pintu guo manjago pemuda nan batujuah ko. Ko dapek dek mama nan Ashabul Kahfi ko banyak guno ko. Ditulih ibu bapak-bapak ka karateh. Ni dapek lah, Mak. Mak Salmina, Martunus, Saribunus, Zunuanus, Nainunus, Faltatiunus, Saribunus, Katsmir. Apa dah, wak? Bia ampek-ampek. Ah, tu bia lo cincin Sulaiman ibu bapak di tangah-tangah. Untuak tangka pianggang. Pernah lai ibu bapak-bapak di zaman dahulu kala, wali Allah ibu bapak kebakaran rumah urang, lah kalian pasiang urang untuak mamadam api. Ditulihnyo Ashabul Kahfi tu ibu bapak ka papan, diambuangnyo ibu bapak ka rumah nan tapanggang, lansuang padam api sadolah. Jadi, Ashabul Kahfi ko banyak gunonyo ko, Bu. Untuak sawah, untuak buek jimat. Ha, dibuek ibu bapak Ashabul Kahfi tu, tambah lo sabek nan barampek, yaitunyo sabek nan 12, tambah ibu bapak buah banang tujuah ragam, ditambah lo kikian basi, ameh, perak, timbago, tambah lo ibu bapak aia apa, tambah lo aia tujuah musajik, ah, tu ibu bapak dijadikan sebagai untuak paga daripado gangguan setan dan iblis, jin yang jahat. Anak-anak ketek ibu bapak tu, anti palasik tu, buang kancang tu. Dulu mah, ado anak-anak kanai anti palasik, nak. Ha, tu kancang tu. Tulih nan tadi tu, Mak. Pamuro, malangkok tu, ah. Jadi, Ashabul Kahfi ko ibu bapak banyak gunonyo ko. Iyo, Bu? Apa deh? Mak Salmina, Tamlika, Martunus, Saribunus, Zunuanus, Nainunus, Palyatatiunus, Katsmir. Apan? Apalah tu? Tulih ka karateh ibu apak, atang ka lanteh awak. Sedangkan ibu apak urang batujuah, nah, Kasmir ko yang tukang jagonyo, Mak. Bara lamonyo Kasmir ko manjago urang nan batujuah dalam guo, ibu apak, bukan sahari duo hari. Bu. Bara lamonyo, Bu? Jadi, nah, urang nan batujuah ko, Mamak, dek karanonyo lah dikaja urang kafir untuak dibunuah, dijago dek saekor anjiang di pintu guo yang banamo Kasmir, anjiang ko tadi, tantu lah tanang utak. Lah ilang katakutan awak dikaja dek rajo, urang kafir. Lelah lah. Takantuak tibo, kuok mandatang, badan lah linyai. Kinyo urang nan batujuah ko nyo lalok lai, Bu. Mulai nyo lalok, dicaliaknyo congko kini jam. Atau dicaliak matoari, ibu apak, urang nan batujuah ko mulai ka lalok, matoari ka naiak. Kiro-kiro kalau matoari ka naiak tu jam bara tu, Mak? Jam 7.30, nah. Inyo mulai lalok, ibu apak, matoari ka naiak baru. Tap, takalok katujuah ni, Pak, Bu. Inyo tasintak, matoari ka turun. Di bara lamonyo tu? Kan lamo tu. Awak mulai ka lalok, matoari ka naiak. Awak tasintak jago, matoari ka turun. Ndak cukuik 12 jam tu, nak. Paling-paling ka 10 jam lah. Matoari ka turun kan lah 4.30-an tu. Jadi, ibu bapak-bapak nan urang batujuah ko, dek karanonyo lah tasintak, dicaliak matoari ka turun ka tabanam. Eh, alun malam ari tu lai. Paruik litak, auih tibo, diparesolah pitih dalam kantong. Balanjo lai ko. Pailah urang batujuah ko, ibu bapak, kalua tamasuak jo Kasmir ko tadi, anjiang ko tadi. Balanjolah urang batujuah ko, ibu bapak, ka kadai-kadai dalam pasa. Sudah diambiak barang nan ka dibalanjo, diagiah pitih. Nan kato urang punyo kadai, "Oh, Pak, pitih ko ndak laku lai doh." "Baa ko ndak laku?" "Kalau iko pitihnyo, Pak, dah," kato urang punyo kadai, "kalau dietong-etong tahun, lah 350 tahun." Padohalnyo lalok, ibu bapak, manyalang ka lalok matoari ka naiak, inyo tasintak matoari ka turun. Sabanta nyo lalok tarasonyo, Mak, padohalnyo lah lalok 350 tahun. Tacangang tu, lah lamo lalok ko, Mak. Baa ko raso sabanta lalok, dari matoari ka naiak ka matoari turunnyo. Akolah ibu bapak Allah yang Maha Mangatur waktu ko. Di waktu ko bisa talamo lamo taraso, bisa lo sabanta taraso di awak. Iyo, Bu? Tagantuang parasaan. Kalau ati sanang, sabanta mangayunyo. Tapi kalau ati susah, utang banyak, panyakik ndak mau sanang, lamo ari. Iyo, Bu? Cubolah bautang, Mak, Mak. Cubolah seso, Mak. Mulai lalok sanjo, ibu bapak, pukua 10 tasintak lu, yo, pukua 10 ibu. Ado lalok, yo, tasintak lu pukua 1. Lamo ari taraso baa tu awak dek mandarita. Kalau awak sanang, Mak, badan awak sehat, sabanta lah siang mari. Akolah ibu bapak Allah yang Maha Mangatur waktu. Dulu 24 jam tu sahari samalam. Kini? Kini 24 jam tu bara? Sahari samalam, yo, nyo? Tapi baa mangko capek wakatu kini taraso dek awak? Iyo ndak? Ambo takana jo maso ketek dulu mah. Dari pagi ka pukul 12 tu lamo, lamo ari lai. Apolagi bulan puaso. Oh, lamo tu, caliak jam tu. Tu caliak lamo, alun jo lai, alun jo lai. Waduh, awak dek sadang litak, parasaan awak tu ndak lamak, sainggonyo ibu bapak lamo perputaran waktu. Kalau awak sanang ibu bapak, sabanta tarasonyo. Di alam kubur pun takah tu bisuak, Mak. Apabilo kito lah masuak ka liang lahat, waktu yang ribuan tahun lamonyo ibu bapak, sakalok lo rasonyo, Mak. Bo caliak dalam kitab, Mak. Urang nan rajin ibadah, solat ndak ado nan tingga, baco Qurannyo panuah, puaso Ramadannyo lengkap. Basarakah rajin wirik Padang Tingga, mati. Itu ibu apak sakalok lo nyo dalam kubua tu nyo. Ibaratnyo ibu apak lalok seorang marapulai. Tasentak lah kiamaik sahari. Mangkonyo iduik di ateh dunia ko, awak pabanyak maambiak amal. Sumbayang jan tinggang, puaso jan numpang, wirik urang awak tibo, sagalo macam ibadah awak karajoan, indak awak buek doso di muko dunia ko doh. Ko, setelah awak mati nanti, ibu apak, dilipek tangan ka dado ibu apak, diantaan kito ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lampang. Di baliak papan nan salai liang lahat garan namonyo, sama dengannyo alam barzakh atau alam kubur. Manunggu ari kiamaik ibu apak, kalau kito banyak amal ibadah, sakalok rasonyo kito ibu apak lah kiamaik dunia. Tapi kok kito banyak doso, sumbayang banyak nan tingga, puaso banyak nan umpang, wirik urang awak ndak mau tahu. Wirik-wirik sorang dulu urang tun. Lalok bagaluang rumah. Pangicuah satiok ari, busuak ati jan dibaco lai. Iko lamo taraso di alam kubua, mak, manunggu kiamaik datang. Dalam penantian yang begitu lama, antah 10 tahun, antah ratusan tahun, bahkan ribuan tahun, ibu apak, manunggu kiamaik tibo, awak disiksa oleh Allah. Satiok limo waktu ibu apak diutus malaikat Mungkar dan Nangkir yang akan mangazab awak. Sahari mati ibu apak awak masuak ka dalam kubua, kalam ndak tangguang kalam tu. Duo hari maninggal ibu apak, angek ndak tangguang angek. Tigo hari maninggal ibu apak, dingin ndak tangguang dingin. Mangkonyo namonyo di kampuang ko ibu apak talakin 7 hari namonyo. Kalau maningga kaluarga awak, awak suruah angku labai nan barampek pai talakin. Urang kini ndak lah picayo doh. Talakin ko bid'ah. Di awak alhamdulillah diguguak talakin ko alhamdulillah. Angku labai awak lai nyo karajoan mak tu, mangkonyo angku labai nan barampek tu wakatu pangangkatannyo cukuik bagian tu. Basenternyo, bapayuangnyo, basipatu botnyo. Iyo ndak? Aduh, inyo parasiang ka pai ka kubua, wak. Ka Bukik Garang tu, ai, ambo nantiangan ambo. Jadi, angku labai barampek ko salut macam dia. Ambo rangkek nantiangan ambo. 4.30 tu kadang kalau mauluik, mak, angku labai barampek tu, tasasak ni bayi tu. Mak, mak, talakin. Wah, talakin. 4.30 lah barangkek di tampek mauluik. Kama tu? Pai manalakin urang mati, mak. Kalimo wakatunyo lo, mak. Ah, kadang tu, dulu tu. Ah, nyo kadang ka pakai sadakah tu. Maha nah. Maha lo kecek. Cibolah kaji ko talok. Ambo tu tarang, mak. Diagiahnyo lo urang kampuang, ambo angku imam mamana ambo, ha. Nan kini ko ndak angku labai barampek, nan kami angku imam kana kami. Ha, ndak talok ambo lah. Magrib awak ka pai ka lakang, wah. Ko mati urang nan bakubua di lakang ko, mak. Magrib wak boy nan wak. Sampai Isya, mak. Ilo bana, subuah kan awak yo, ah. Ha, bantahan beko mak tantang kapalonyo tu kokoa gitu. Badangan tu. Kalau angku labai barampek tu putuih maripatnyo kapado Allah, ibu-ibu, apak-apak, tadanga dinyo gularah dalamnyo urang nan kalengkang tu. Mulai bacakak, baa urang mulai batinju dalamnyo. Iyo, Mak? Awak ndak main tiang, kan, Mak, urang talakin tu, tu. Gak balabih ge sadakah ndak ado tu. Kocoknyo maha. 700 maha nah. 10 ameh memang gian tu bandiang ge tu. Iyo nah, Mak. Ndak bukan ambo mampatagak urang siak, ndak lo, ko, ah. Ko salah lo, Mak, ko. Dibisiak ni kan ka imam kalau bae, ndak. Ai, ko lele. Urang kadang-kadang takatu mainnyo. Kecek lah kerja samo jo angku labai. Kerja samo je. Ka imam dapek pamagiah lo, Mak. Iyo, Mak. Tidak ada harganyo, Mak, maagiahan pitih ka angku labiah barampeh tu, ah. Ko 700 lah, ko 500 lah, salamo saminggu tu, ah, kalimo wakatunyo, ndak putuihnyo kalimo wakatunyo ka situ tu, Mak. Kecil, belum apa-apa. Tahu ndak, Mak, arati talakin ko? Ko kaji ko malah lalah, mangini ko nyo, ah. Iko baliak lai awak kanjiang dia. Bu, tahu ndak mamak nan talakin ko? Sia yang mamparintahkan talakin? Nabi Muhammad. Ndak ulama doh, Nabi Muhammad yang parintahkan mantalakinkan urang nan lah mati. Ah, namonyo ibu bapak, mangingatkan baliak kaji ka urang mati ko, ah. Ah, baso mak, kalau di Manan talakin tu, ah. Nyo ado buku, bodoh tu. Di Manan. Pulan bin Pulan, itu mah, sia namo, kok tantu dah tu, imo lansuang tu. Oh, kok si Badu namo, eh, Badu. Ha. Sabanta lai, tibo urang gadang-gadang badannyo. Suaronyo model patuih. Matonyo sirah. Jan cameh lo, jan gentar lo. Inyo makhluk Allah tu, samo jo awak tu nyo. Jan cameh, tanang se lah. Atu nan awak kecekan ka inyo dengan bahaso ni. Tapi bahaso Arab yang awak baco. Jan cameh, jan gentar, makhluk Allah tu samo jo kito tu nyo. Seandainyo batanyo nyo beko Pulan bin Pulan, "Weh, Badu, ma rabbuka, siapa Tuhan Anda?" Maka jawab sajalah, "Allah." Kok batanyo, "Apa agama?" Jawablah, "Islam." "Sia Nabi?" Jawablah, "Nabi Muhammad." "Sia imam?" Jawablah, "Al-Quran." "Kama kiblat?" Mangko jawablah, "Ka'batullah." "Siapa saudara Anda?" Orang muslimin dan orang muslimat, orang mukminin dan orang mukminat. Dengan lidah yang fasih, ha, takatuak maja urang mati tu, Mak. Taranga lidah tu, Mak. Jadi, balai. Dek karano lah diingatkan dek angku labai nan barampek, Mak, lupo jadi ingek, kok takalok jago, diingatkan ka pangka talingo. Tu mangko tantang kapalo ditakaikon tu, Bu. Ha. Tantang talingonyo, bacian mah, bayu babisian takakuak, ha. Cubolah mah, kok ndak picayo, cubolah mati ko indak. Kok ndak pengen mancibo, mamak matilah. Kok ndak dicibonyo ni, kok labiah koto dah nyo. Nyo kok labiah koto, kok labiah guci, kok labiah jambak, angku labiah pisang. Ah, tu angku labai nan barampek di nagari, sabagai yang ditugaskan untuak mantalakinan, mancabian kapan dan mamandikan mayat. Iyo, Bu. Kadang tu mamak palonyo, ku labai tu, ah. Dari mulai mancabian kapan pakai doa tu, Mak, namun sumbarang cabiak, eh, dah. Ditakakonnyo pisau ka kapan tu dek ku labai, ah. Ah, tu cabiak lai. Dibaco doa tu. Ah, doa. Allahumma ja'al kafan libasil taqwa. Ya Allah, jadikanlah kain kapan nan ambo cabiak untuak si mayek ko, ah, sabagai pakaian takwa. Tu doa mamak-mamak tu. Namuah, sumbarang-sumbarang cabiak kapannyo. Sianyo, awak urang nagari ko nan punyo kaji dakek tu nyo mamak. Ku labai koto, ku labai jambak, ku labai guci, angku labai pisang. Ko kadang-kadang tu maupek jo mamak ku labai awak. Ku labai tu maleh den. Iyo, Bu, jan upek-upek ndak. Kalau di ati mamak sajak mulai mancabiak kapan sampai inyo mamandian, pakai doa sadonyo. Doanyo untuak mayik tu sado tu mamak jo apak-apak. Beko mamindahannyo beko ka tampek yang lain, babaco lo doa. Wakatunyo maluncurkan ka dalam kubua, babaco lo doa. Saluruahnyo pakai doa, ibu apak. Iyo, Bu. Abarat barek, manyolatkan beko lai. Manyolatkan baru beko, mantalakinan yang kalau ambo bapikia di antaro nan banyak tu, yang tabarek dek ambo iyo mantalakin. Kok cabiang kapan ado kawan gai? Ha, ko katik duduak sampiang awak. Oh, tu salah tu, cek ko katik. Ha, nyo ko katik, ko kali, tu nyo duduak sinan dek nyo kajo tu doh. Cuma ko ado nan salah, ko tunjuak neh. Ndak buliah lah ko katik kajo tu. Cuman beko, oh, tu salah tu, bai. Baa tu nak basuo jangka beko tu, caro mah, caro jan maleset kain kapan beko. Ado lo kali-kalinyo mamak tu. Ha. Pas beko tu, barana gadang urang, barana panjang urang, beko nak tu maleset tu. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Kali ado awak mandoa dak tu? Kadang-kadang ado lo, ndak ado gai, nan doa ko. Alah mati lah, lokati mah lah, antah badoa, antah indak. Iyo, Bu. Kito baliak ka kaji. Jadi, kalau kito nan banyak amalan, urang baiak iduik di ateh dunia ko, katiko awak dimasuakkan ka liang lahat, manunggu ari kiamaik tibo, kalau kito urang baiak, mak, sabanta rasonyo dalam kubua, ari lah kiamaik. Kok awak mada karengkang lah urang bila, lamo raso, mak, dilakai, kalam yang sangat kalam, dingin yang sangat dingin, angek ndak tangguang angek, sampik ndak tangguang sampik, ndak mangarik, ndak bisa doh, mak. Sainggonyo dek ka saking sampiknyo kubua manusia ko bagi urang yang badosa, untuak mangalian badannyo ndak bisa doh. Kaduduak tambek tanah. Mangalie, tambek, ka mangalie. Ko papan ko, ha. Tapi kalau urang yang beriman, yang banyak amalan, Pak, Bu, labiah lapang paruah musajik ko lai. Bahkan samo iduik di ateh dunia, oh, lapang kubua kironyo. Tu mangkonyo ibu bapak pernah dulu urang Siak